Yazi enye into efuna uqwalaselwa guys, kulo mkhuba wenu umchairman umuntu xa ebona ipost apho ufike esithi uphi ubani kushota ubani, anaba ndim nandi nochuku but andiyifuni seyisenziwa kum la nonsense leya. Omnye akutheke nokutheka fona kwiiposters ezisho kushota uUncle Tobbs, wandimenshina kobabhanqa mna andifika ndikubhloke ngokusacinga fam uzenza isimenqe se-superfan. Awukwazi kaloku ufika upheka ilazani ubuzile kushota i-wholesome apha. Shut the fuck up sometimes isimenqe ndini mana kuphekwa sidovela apha, ushef uyayazi le nto ayenzayo. Umzekelo ezabalazi abashera le poster kula page yabo bakuzaba ne-show Saturday nge-15 kaMarch eBaxter. Nantsi line-up ibekiwe ngabomi, kubekho izimenqe ezifika kwii-comments, upho Sikhumba, upho Siyaseya. Asikho lapho namhlanje foni silapha. Umzekelo uSiyaseya une-show namhlanje Friday nge-7 nangomso Saturday nge-8 apha eFire and Ice eCape Town. Zabe ndiphayana mna nto esapota umsiyana, nawe as ifeni yakhe bekusaphose uyayalondeleyo phaa. Uye kubuhamba umfaka nje nalapha angangeni khona. uSikhumba naye soze angabi lapha eCape Town apha kwezi nyanga. Qha ke ndayazi i-agenda bakudisa aba bantu ungabafuniyo babona kule line-up more than ukukusapota lo umfunayo. Xa ungafuni ukuya eshowini sukuya fondini akho mntu uza kubeka igani entloko. Uyeka abafunayo bayo kubone nawe ishwayizi ungaqhubekeki ngenxa yoba kungekho wena. Umhlawumbi i-remote ihlala kuwe phaa kowena, i-channel itshintshwa nguwe but awukho special elo hlobo apha egrawundini isimenqe ndini.